Putus ka ai. Nya meh pengawa orang nya tadi. Kami tu 32 taun diau rumah tu. Lalu nadai pemansang siti. Jalai peda temu, peda bejalai dia ka lapan kaki pemanjai nya. Dua 10 kaki. Siti pemanjai besi nya lapan kaki. Belah dua siti tu tadi teki iya pia. Ni enda 10 kaki. Nya mah pengawa nya tadi. Bedau jalai empai bisi. Jalai kerita surung bisi aku pia ngagai kebun ku dia. Ngimbai ugek nya tanah aku nya. Gaga aku enda bemunyi laban jalai nya ukai jalai kerita aku, kerita surung. Nadai lisin aku di pegai nya. Haa nya mah aku tadi gaga gaga ba jalai tu. Kerita empai cukup tayar. Empai, empai bisi lisin. Enti lisin tuai dah bisi iya. Buta urup ku orang. Takut ku. Enda ga ku bita urup ulih ga ku munya jalai ngagai menua ba enti ti menua nya. Atau deka ke penemu nya pekua gaga amat meda kita begelumu empu kitu sigi pengawa kitai munya adat demokrasi tadi bepilih sigi penya ni iya ke udah lama leka kitai berunding kitai. Pincil kitai enda nemu salah pantap. Kitai diau betin, mati enda nemu, diri sebilik enda nemu. Diri enggau penyunting. Kitai ahap ke dia ambi kitai tadi. Senang ati dipigai orang rumah tu udah tuai 32 taun. Nadai jalai. Sakit nadai umban. Lima minit endang seput mati tua. Nya ke nomban. Api ai ibuh pia ngauk ai bisi. Tapi enda ulih kauk nya. Ka latak racun dua sawit. Ha nya meh. Asai ke nya aja ga jaku aku. Terima kasih enggau kita mayuh.